iphupha lami lanamhlanje aliphambene. Ndiphupha andiyazi ndiphi kodwa ke ndiyi-guest apha ndihleli phezu kwetafile. So kukho nekati yalapha ke. Afika umntu wakhona avule i-tuna fish. So ikati isondele ngasepleyitini icimba kuzaphakelwa yona. Ivele le tuna fish iphakelwe mna apha epleyitini. Ndiyitye ke le tuna fish, ndiyitya nge-fork and knife. Njengoba ndimane ndiyisika ndiyifaka emlonyeni, iyakhula le tuna fish epleyitini. Ivula amehlo ikati. Ivule amehlo ikati. Qho ikhula le tuna fish. Ayabaleke. Naba ndazi intoni lezi mane ndiyitye le fish le. Ngoku ikhula apha epleyitini qho xa ndiyifake emlonyeni ndiyitye ibe ngumthamo. Andayihleka mane ephupheni, ndihlekiswa i-reaction ye-tuna fish. Kule plate ndihlekiswa nendlela ebaleke ngayo ikati qoba ayisayifuna loo tuna fish. Hayi ndiyaziphupha into eziphambene.